Ko tangka wanengama dakane. Sing·e asamo sana dakane. Di tangka ra·bo 1 crore cha·gen kuba, niba Rakesh niba out ne, na dakane. Mamung nangjoa Rakesh niba cha·gen sara tangka wane, raba sang ne. Coat gane bakal, juta gane bakal, anga da·al sandal gane skagen. Bisong an·ching on·a, an·tangko on·a, bisong on·a. Napken sandal gane da·al. Da·o. Ia. An·chingni dakgipako agana ong·ode, anga iako agangen. Da·sia agana gita, Rakesh niba re·bangode, ua Akhtar Ali, mai mansim saksako Habibus Zaman, mai bangamo? Iarangde out ong·na nangtelaigen, mamung dakna man·joa. Aro iko kotipkoba gane mamung iba pangaba, no English da·alde. Garo chi agana gimikan. Mamung katta dongjoa. Aro anga, indita bilsina, GSU kam ka·eming nikjok, chinga goron baksa golpo daken Shillong eming, chinga katta nama nama daken, seng·bora, government-ni kamde indake dakaiaba, lekka sea nanggen, law department china nanggenna, personal department china nanggenna, uchina nanggenna, gimikkon ini gitnaba, an·chingma dakaia. Chinga iba gnok, jasarang seng·sogen, government-ni second talks-naba, invitation-naba sokbakujawa. Jagitamba seng·sogen sokbakujawa, uno mitini chingode manderangde, A·chik chatrangan, tangka cha·jokdera, indakese bisonga jipjip donge angjok, ne. Angaba a·gilsakni gita bijok, GSU name kam ka·eming, anga niko aganenga, da·al talks nameng, namjaeng, da·al agangrika, chu·sokeng, chu·sokjaeng, anga da agangen, knaloba strike ka·kuaigen. Maina Rakesh Newar anga resign ka·aha ineming, resma nanggen. Uni ja·mano, ia da·o, angni knasonide MDC-rang dongjawana, da·alni talks-de namchongmotjo agangen anga na·songna. Maina da·al MLA, MDC-rang baksa, MLA-rang baksa golpo mangmang eming, DC mangmang baksa golpo eming kam ong·chongmotjo, da agangen. Maina Rakesh Newar-ko galemingba, bisong amikako CM songna am·enga A·chik manchako ine bisong agana nanggen. Unosa an·chingni strike-ko dontonga dontong chanchigen. Ina agede ong·chongmotjo, dakchongmotjo, aro jensalo strike angni aganani ra·chakni ra·chakja agana inok, jensalo strike-ko an·ching ra·galgen ong·ode, MDC-rang ibaiming an·ching baksa golpo nanggen. Bisongsa council-o asongna am·engakonba. Chief Minister connect-e bakal, MLA deba dongkal, Chief Advisor to the Meghalaya Government-ba dongkal, I don't care. Care-ba ka·atja, MDC-rang grongna nanggen. Uni ja·mansa MDC-rang baksa grongesa, asongna man·gen. Strike ka·e. Da·o, da·sia agana gita, an·ching jinmaina, ade agan sangen, gari goro isang jana, jachi jinmai isang ya, chel·a chel·jaera. Dongeng an·chingni bilko mesokgen, de leader-rang nape golpona nangnaba donga, oe, golpogen. Aro da·sia anga aganni boro atchok, angko tangka cha·a, tangka cha·a ine na·song tangka on·koko. Anga A·chik jatko cha·pok ong·ode, A·chik a·songko cha·pok ong·ode, A·chik jat inode anga Assamo donggipa aganengjok, Nagaland donggipa aganengjok, iarangko cha·pok ong·ode, na·song sakpak iba sakkake galpo na·songko. Na·song aganenga, uni giminsa, an·ching ia meeting a·bachenggipa, gnigipa ong·na nanggen meeting, MDC-rang asongna nanggen an·ching baksa. Nengmanga niba nokko misol bibira, A·chik jatko bibira, A·chik a·songo bibira, an·chingna dingtangmancha nokkoba an·chingko dilgen, nengma an·ching man·a man·telgen, chu·sokko chu·sokgen, gimikkon mitela. Chiri yang jo dalam, bigar chiri jigal paenga. Hai uarangko ma·si chakemang, DC-ni ta, na·a okam sangai bejok inggiparangko bisini top leader-ra aganatakon. Maina nonga Rakesh okama nakore chiri yangaba yang jochim. Mingsarang jok, uko man·soni ja·mano, lekkako man·soni ja·mano che chanchijok. Acha meeting-kora an·chingna attend ka·ba ka·joan gipao. Chingba adita chanchine. Da·al gita daken mikka chaken mijalo chingaba ia college field-o chanchitokane. Mijalo mikka wangtotot mitingon chinga chanchia. Sinako sina mingja, mamungko mamung mingja cheba chanchitoka. Dilgiparang adita sak re·ba tokemang chanchitokjok. Ikora meeting-kora attend ka·ba ka·joaniming. Uno chinga chanchinio nakba katta sokaha. Indita an·ching jeengjok, indita an·ching demonstrate ka·e mesokngjok sal 21 ong·pilaha. Indakani gisepo an·chingko okamo, an·ching grongna mangba yangjang ong·ode, dabate iko politics kal·taigenok. O, iarangara aganchakani dongjakonde, bisoda nakode ua CM-ni mijo agangipa gita daken, politically motivated ong·eha chiki roengakonde, ine intainaba kentaiha cheba. Uarangko chanchiming cheba, re·angode re·saibo, deba knai ra·china bisoni aganakoba. Aro minggipinara formally-de chingaba bisongna mamung dakgipa lekkarangko sena man·ja. Maina ba da·iso agangimin gita dake sana address ka·e sebo. CM-na. CEM-kon jegalenga. Uni gimin seba lekkaba sena man·ja. Eba da·alo ian skanggipa formal meeting ong·gen. Chingni nangnikarangko chinga formally aganna man·gipade ian ong·gen. Iko chanchisa chingaba jinma ku·monge, hai, grongede nisangaina ineming. Eba unoba chinga golpotaienga. Oe, manderangde dingtang dake ra·enaba dongane. Uni gimin ukoba chanchina nanggen ine golpoengachim. Manderangde dingtang dingtang dake ra·enaba donga, uarangkoba chanchina ine. Indakani gisepon ia lekkako mai daken dikdiksani gisepo social media viral ong·angjok. Viral ong·angminide manderangde busokenjok NGO-rangna tangka du·na am·enjokna, tangka du·na am·enjokna. Ia meeting okamenjok, NGO-rangna tangka du·ate jip dongaijok, dakpringjok. Anga na·simangna agangen, anga bilsi 17 ong·eha NGO ka·a. Skang anga Tura Government College-o anga skanggipa maiba ka·e, magazine secretary ong·e ka·gipa, uni ja·mano anga general secretary ong·e ka·a, uni ja·mano anga 2010-oni FKJGP-ko anga bilsi 17 ong·enjok chu·gimik angni NGO ka·a. Ia angni NGO ka·ani record-o anga jegita chang meeting attend ka·a, jensaloba government ba je official-rang chingko meeting-na okama, changsaba tangkani bidingo meeting-o golpojane. Uri official record-an donga, minute record sana nanga, tangka ingipako golpona man·ja dakbone. Tangka du·a dakode ua ning·a gita ba gita ba du·bagenne, ripengrang ikode ma·sie dapabo. Meeting ka·ode tangka cha, tangka maiba daka dakbani kattan dongja. Indimangba, sabani gisikrango, chingko maiba dake chanchiani donggenchim ong·ode anga na·simangna ikon mijao chide aganechim. Anga ia dakgrikaniko dakgrikchengaonin, anga Nokgipa Isolo bilko bi·enga. Nokgipa Isolo bi·taitaise ino dakgrikenga. Anga mandene angaba kena, kenja ong·ja. Sorkari baksa dakgrikenga. Kenja ong·ja, kena gnangan dakgrikenga. Inde anga changni chai Isolo bi·taitaima angna Isol bil sikdoa. Aro anga maiko bi·a na·songna anga parakatna sikene. Anga indake bi·ane ripengrang. Ka·sapae chinga jeko chanchiming, A·chik jatna kaoksiming, je kamko ka·engachim, chingni gisikko mamung dakeba bringbrangatnabe. Aro ia MDC-rang, ia political leader-rang, chinga maiko kaoksi chanchiachim, uko bebe ra·pae, uamangni gisikkoba chinapchina, ia kattakosa anga pangnan Isolo bi·ronga. Uni gimin ripengrang, mamungni saloba, mamungni saloba chanchinabe chinga ia jatni gisikko pale cha·gen ineming. Nangja angna ia, bisong jekoba angna offer ka·china, jekoba dakchina, chinga nangja uko. Chinga da·alo ia jatni gisikko pale cha·genchim ong·ode, angko saksanko ong·jajok, angni jikdeko, angni sukpana kingking, chasongni chasongna chingkode ingenok, iarangan jatko pale cha·gipa, iarangni nokdangan pale cha·gipa ineming. Ukode anga mani janggi tangna man·ja ripengrang. Ikode siprimanga dakjoa. Uni gimin ka·dongbo ripengrang, aro ka·dongsang, indimangba ka·dongjagenchim ong·ode anga iko propose ka·na sike leader gimiknan. An·ching da·alo igen, beben lekkaode leader-rangkosa okamenga, ine ong·ba an·ching condition, pre-condition gen. Meeting attend ka·ode, public-onikoba saksa sakgnide on·na nanggen, sakgni sakgittamde on·na nanggen, nokmarangonikoba sakgni sakgittam on·na nanggen, ma·giparangonikoba sakgni sakgittam on·na nanggen. Iko on·jaode an·ching meeting-ko attend ka·jawa. On·na nangchongmotgen. Chinga bisongko man ra·emangba, chinga bisongko man ra·mangba, chinga an·tangtang bodnam cha·e rojawa. Agana choenga haida da·ode, social media-ni chasong, age of information, niksoaigenokkon da·o dikdiksan bisong video-rangko, bisongba uchi golpoeming ready ong·e dongsokan. Public-koba napna on·na nanggen, chingaba nikende, bodnam cha·e rojawa. Public-ba napna man·na nanggen, baitaba sakde, adita sak, chanchina changgalgipa manderang, ku·sik ka·sing gale aganparang, uno rakkengenga ong·oba ong·skajawa, golpon matchipjawa. Ma·giparangoniba napna nanggen, baitaba sakrang. Aro media-ni bidingoba, da·iso aganechim media-koba napna on·jaena ineming mai reason-o uko da, tangko tali sing·e ra·na. Indimangba, ia gipin media-ko darangkoba napna on·jaenga, ia government-ni media-kosa napna am·enga dakode, half news-koba napna on·jaone. Man·jawa, private media-ko, darang private media-ba man·jawa. Ukode ma·sienbo. Ia half news-de NPP-ni news-sa, agana saengbo. Bisongba napna man·jawa, agana saenga. Gipin media, private media-ko napna on·jawa, aro bisongba napna man·jawa. Government-ni media cover ka·gen, dakode government-ni media saksan cover ka·china. Maina NPP-ra theka ra·e dongenga Garo Hills-kora. Theka ra·ama bisong. Manggipin aganatia, angni garimskarangnaba da·on aganchongjok. Beben nena da·alo an·chingko okampare Deputy Commissioner-ni office-oni okama jokona. Rama haida chair ka·rakbaba Deputy Commissioner ong·naba donga. Indiba da·alo GHA-ni bidingosa an·ching golpona am·enga. A·chik jatni, A·chikni issue-ni bidingosa golpona am·enga. Uni gimin saoba English-chi chair ka·rakbakode angare ra·chakna man·chongmotja. Ia pre-condition. Garochi golpona am·enga, Garochi. Garoni bidingosa ino obosta ong·enga. Garoni bidingosa chinga dakgrikenga. Ku·sikkoba Garoko jakkalna nanggen. Angare dal·e ra·ja English-ni. Dal·e ra·ja. Man·ja ong·jane, a·chik gimikani English aganna man·aia. How are you? Where are you going? Ingipa sa uija. Gimikan ia. Man·a gimikan. Ia Garochiko golpogen. Ia angni pride. Angni ku·sittamchi golpogen. Mane angni jatko na·a iko kam ka·enga. Aiko agane, adani agane iko matchotna ska, pilakko mitela. Da·o re·emingna uchi bisong positive response-ko man·a ong·a ong·ode, bisongna an·ching ku·chakako an·ching dakaha ong·a ong·ode, an·ching gitalko call-up ka·naba je daknaba. An·ching una re·bachenggen. Una re·baesa an·ching jekoba dakgen. Aro ra·gala ra·galjapade an·ching continue ong·aigen. Joljol an·chingni dakgrikaniko dontongangjok. Knalba apsan dake an·ching somoi gita sokbagen. Ia 10 bajion an·chingna pangnan sokba gita an·ching sokbagen. An·ching dakgrikako dontongjawa. Joljol an·ching ia man·a man·jaode an·ching dakgrikaniko dakgrikangkugen. Unigimin, nege mol·molatna sikenga. An·ching gimikan discipline-o re·gen. Discipline-o re·e chingni dilgiparangni aganaganiko knachakpabo aro kam ka·na gita chingnaba name on·pabo, ong·jaode kam ka·na man·janaba donga. Unigimin re·na skang da·alde ku·mongani agananisan ong·aia, ta·o matchote na·simangnaba announce ka·gen, mo? Maiko bisong ata an·ching gimikko nikgen, announce ka·gen, ong·katni Nunam circle-osan ching announce ka·gen. Uni ja·mano, maiba dake bisong an·chingniko togia ong·a ong·ode, chinga dilgiparang asonge, knalo na·simang baksa chanchi rimtaigen. Unigimin jinmade, an·ching da·alde apsan meeting-de ka·taijawaha. Ong·katani ja·mano an·ching bisongni obostako nigen. Uni ja·mano chinga dilgiparang chanchiemingna, na·simangna knalo kobor on·taigen, iano jinma ipataigen knalo. Unigimin, da·o an·ching jinma apsan chi re·gen. Una gita an·ching agan, mamung agan dakpile dongjajok, maiko agankugen. Gipinrangba dilgiparang aganangchina. Indiba ian message-de, ka·sapae, an·chingni Meghalayako dilenggipa Chief Minister aro pilak dilgipa MLA-rang, MDC-rang, ka·sapae ian nasilsongpabo, nasilsongja ong·ode, A·chik a·song wal kamna sienga, iako simsakjaode na·simangni jakon ong·gen, dilgiparang. Unigimin ia pilak daito na·simangni jako ong·enga, na·simang name chanchie, ta·rak iani bidingo solution-ko ra·bachachina mol·molatenga. An·chingni jatni ka·oksianiko nike, an·chingni dingtang dingtang political dilgiparang, dingtang dingtang party-ni dilgiparang, uarang an·chingko da·al grongna okamenga. Ia grongna okamanio an·ching jeko an·chingni February 1 tarikoni an·ching aganbaengachim, February 1 tarikoni da·alona kingking jeko aganengachim, Rakesh Tewarko ra·gala ra·galja ripetde dontongjawa ingipako. Unigimin da·alo an·chingni government baksa, ba je authorities-rang baksa grongna re·gen, ia gronganioba an·chingni skanggipa aro dal·batgipa stand an·chingni ian ong·gen, Rakesh Tewarko ra·gala ra·galja ripetde an·ching dontongjawa. Unigimin da·alo aganenga, da·alo an·ching third floor ian ong·nangana, knalni picketing-ko an·ching dontongjawa. Knalo an·ching picketing ka·kuatgen, indiba da·alo chingna, da·alni gisepo Rakesh Tewar resign ka·aha, ba uko remove ka·aha ine sakki gnang, aro proof-rangko on·a ong·ode, an·ching knalo picketing-koba dontongna nangenaba donga, ba nangjanaba donga, uade dingtang gita ong·gen, indibangba Rakeshko ra·gala ra·galja ripetde an·chingni picketing-ko dontongjawa, aro da·al an·chingni gronganioba, ian an·chingni dal·batgipa stand ong·gen, ka·donde, an·chingna maigen, maina an·chingni jat ku·monganio, an·chingni jatni ku·monganio an·ching ian dakgipa issue-rangni gimin jat gimik inchiengon, ka·oksiengon, an·chingni political dilgiparang an·chingni ku·rangko knachakna nangtelaigen. Mingsa, iako agane anga, angni agananiko maina agananggiparang bang·a dongkuenga. An·ching meeting-china re·naba nanggen, uni gimin anga bang·ede somoi ra·jawa, indimangba anga iako mingsako aganangna sikenga. Ia jinmani mikkango aro gimik media aro gimikni mikkango aganna sikenga. Da·alo chinga na·simangni invitation-ko man·emingna aro ua na·simangni invitation-ko man·emingna chinga na·simangni okamaniko respect ka·emingna chinga grongna gita re·angenga. Indiba na·simang chingni nangnikaniko, chingni ka·oksie je issue-na chinga re·mikkangengachim, ia issue-ko da·alo na·simang Circuit House-o dongaba jio solve ka·e man·jagenchim ong·ode, haida iano bate dal·batgipa obostarang aro iano bate dal·batgipa maiba nama namja obosta ong·na nanggenchim ong·ode, anga aro chinga NGO gimikni gita anga aganenga. NPP party aro je je MDC ong·engachim, Garo Hills-o ong·genchim ong·ode, uamangan responsible ong·gen ine anga na·simangna agane mingna, an·chingni ia grongna iani Dingtang dingtang mai mai stand donggenchim, mai mai donggenchim uarangkode an·chingni dingtang dingtang agananggen, indiba an·chingni dal·batgipa stand-de, Rakesh Tewar. Rakesh Tewarko ra·gala ra·galja dipetde, an·chingni dakgrikaniko dontongjawa, aro da·alo uamangni okamaniko respect ka·e an·ching re·angenga. An·chingni nangnikanikoba uamang respect ka·skachina, ine anga angni kan·dike agananiko donata, pilakkon mitela. Ong·na agana gita choloni anga, dingtangmancha ia tom·aniko dilenggipa tom·ani padotko mitela. An·ching neng·bee mikka wachichake, ia jatni a·songni mikkim rasongko rakkina gita tom·baaha. Da·alo na·simangni chakchikija re·bae iano bakko ra·anigimin an·chingko golpona gita okamatenga. Indiba iasan chinga AHAM-ni gita stand-ko anga aganna sikgen. Rakesh Newalko ra·galani kattako aganja skal chingade achongede on·jawa. Jensalo bisong negotiate ka·ani kattako agangen, chinga AHAM-ni gitade unon joljol ong·katbaigenok. Iasan chingni, angni AHAM-ni gita aganpanide, unigimin anga chanchia gimikan ian dakgipa rakgipa stand-ko ra·enga. Ian jatni ku·monganiko mesokani ong·a. Mikkangchiba an·ching indaken rake kamko ka·angkuna. Indiba anga mingsa aganna sikgen, ka·sapae na·simang jinma re·genchim ong·oba, tomtome discipline gnang sengpabo. Dilgiparangni agananiko aro golpo matchotaniko sengbo. Mo, ong·ja ong·ode, sera bera ong·ode, ja·man an·tangtangna problem ong·gen. Unigimin, an·ching discipline gnanggipa manderang gita, skia poraia man·gipa manderang gita an·ching behave ka·na, gimikkon respect ka·na, kam aro chu·sok telgen anga bebera·a, unigimin mingsako agane hai. A·chik a·song tangmangchina! Mitela sakantikon. Tip time-ona kingking, an·ching jegalaniko dakengaha. Ua salangona kingking, uamang mamingkon an·chingna ku·rang on·jaha. Indiba da·alo uamang an·ching baksa agangrikna gita amenga, unigimin da·alo na·simangba ching baksa re·pae, dopae, pilak kamrangkon aro pilak chingna agangiminrangkon bisongni ra·galjana gita aganjagenchimode uamangko rakken an·ching apsan jegalna, unigimin an·ching mikkangchiba an·chingni ia district council-o gipin jatko ra·napna on·jana gita an·ching rakken jegalaniko dakangna, unigimin an·ching krimkro an·chingni nangnikaniko, jatna nangnikaniko an·ching dal·petone rakbate dabiangna aro mikkangchiba rakbate an·chingni district council-ko niam retichi guare kana gita nanggen ine anga iako bang·pagija agana. Mitela. Indiba, an·chingara uchi jinma re·genma re·jawama, uaba dongtaia, jinma re·na ine aganenga, indiba jinmade dakna man·jawakon. Indiba a·palo dongna man·gen. Ia dongode nambagenok, jinma re·aina. Jekoba aganchina, knae nina, knao an·chingni nangnikaniko ra·chakja ong·ode, an·chingde ia circuit house-ni sike re·bapilaina. Maina da·alo an·chingde jatni niam retirangko gimatna sienga. Ia Rakesh Tewar, jean A·chikrang baksa janggi tangrimja, aro chonaoni A·chikrang baksa dal·gipkoba ong·ja, niamkoba ma·sija. Unigimin iakode pilakan ma·sia ine uia. Minggipin chingni miksongani ia, maina Rakesh aro sakgni donga gipin jat. Iamang ia meeting-o dongsonga ong·ode, an·ching uko rikgalna nanggen. Ian an·chingni dakani kam ong·gen. Unigimin, chingaba rikgalo saksa ong·ode, haida, rakken rikgalna nangnaba donga an·ching jinmaan. Uko manija ong·ode, an·chingba tebil doke i·bapilai, chingaba i·bapilna nangnaba donga. Unigimin, jinma ion namaigen, ian an·chingna miksonganiko bisong chingna on·china, talatchina, uno an·chingni nangnikani ong·ja ong·ode, an·chingde re·bapilaigen srike unoni. Iasan da·alni angni aganpanide, sakantikon mitela.